UKPO atum pen sami Khonjuli along sami bonsang ipadoponji aphan rongsar atum pen chingki chethanpon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ASDC asai hem along sami ASDC mahang kethek ingdeng 37 arni mesen pen talon pachunpon. Nagaland arlo kedo atum pen sangti ihum atruck along sami tangka 4300 kehangdun ajok driver atum pen keningripon. Deopani constituency Arnam Langpi Nirjara Aklam along sami ASDC mahang kethek arni mesen pen talon pachunpon. Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya do along sami suluk sudak atomon kejap, labangso suluk sudak atomon non abangke kepangsamponji akenangsot lo. Athe non barla apor nanglitanglo, rat atum pen sami sai chituki-ji apor nanglitanglo. Lasi rat atum pen sami lahai sai chituki along kedam kevang kejoi ke lapen kangsam pen kedolongji aphan abangke akenangsot binong lo. Labangso aphuthak sami Karbi Anglong along kedo prekjam hemprang asong sami labangso alam kepangsamponji aphan alanglitum pen sai klemponlo. Lapuson thakthaksi Khonjuli along sami alam ke kepangsamponji aphan pura United Khasi People Organization thihek pen UKPO atum pen sami bonsang ipadoponji aphan Khonjuli along kedo rongsar atum pen chingki chethanponlo. Lapen Khonjuli rong asar atum pen sami UKPO atum pen kachiningripon ateng pensi monsam kepadopon serakji aphan chekroidunlo. Lason prapjin pen mate non irui angbong pen sami lapunat chingki chethan rapetji aphan sami alanglitum pen lamthe chepaklangponthu. Labangso chingki chethanpon along United People Organizations Karbi Anglong Central Committee BDC maiphu lapen UKPO maiphu lapen klembangphu atum ta chetongdun lapen lapu anat Khonjuli rong asar committee a chairman lapen konchunbang lapen klembangphu atum ta chetongdunsi labangso aphuthak sami ingsamjin pen chingki chethanpon lapen chekroipon. Lasi dak United Khasi People Organization pen non Khonjuli along ke huri pen ajok, huri homan pen ajok, hin hin chedam longle chevang longle dokoklo, lasi non dak Khonjuli area village headman pen kachiningri kangtung ke lahai lapu henlo. Non prapjin pen labangso arui within 1 week labangso arui jong ning kangsam mate hin hin kachingsamji aphan alangtum tame chesiklo pusi non dak alangtum ningjeponlo, lapen itum dak kachingki chingvai tame itum chingki chingvaiponlo. Lasi prapjin pen labangso Khonjuli along ning kangsam mate hin hin kachingsamji aphan tame chesik chedanglo pusi alangtum ningjelo. Lasi alangtum tame neli choro pilo, kardom pilo, lapen dak kadokave Khonjuli arat, Khasi akorte, Khasi Pnar akorte, lapen ke pu Karbi akorte atum aphan tame neli kachiningri kangtung ke lapu henlo. Labangso prapjin pen labang dak Khonjuli area lapen ke ladak kadokave rat atum aphan tame cherap chitu pen labangso atomon kapangsamji aphansi neli chiningrilo. Lapen ke lason thakthaksi Meghalaya government lapen Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council atum tame labangso Khonjuli area aphan tame jasemet RGP nangji lapen hin hin DC, SP atum chingki chingvai pen non prapjin pen labangso ning kachingsamji aphan tame neli chiningrilo. Patumi alangtum DC, pupu DC, SP ta vanglo, setame administration level alangtum chingkilo, la lekam administration level. Seta ladak rat atum pen chingki kedat. Lasi rat pensi public to public, lasi ning chingsam nangji pusi alangtum tame ningjelo. Aningkanvang ason thakthaksi kedamtang arui niphai 17 arni sami Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ASDC methang asai hem along sami ASDC mahang kethek ingdeng 36 kechok arni talonpon. Bangso ketalonpon along sami ASDC, KSA lapen KNC klembangphu bangphi atum ta chetongdun pensi lapu anat ingdeng 37 ASDC mahang kethek ahim kedok sami ingthanpon. Hemprek longle. Hemprek longle. ASDC, KSA, KNC long live. Long live, long live. ASDC mate Autonomous State Demand Committee labangke 1986 aningkan arui niphai 17 arnisi mahang pathekponlo. Jasemet pet abangke Article 244A aputhak kachesongponji aphansi labangso asong abangke chengponlo. Lapen lahalaso ahut abangke ACS, Doctor, Engineer, Professors lapen thekser thekser abangphu atum pensi chelang pensi labangso asong ASDC, KSA lapen KNCA chelangpet pen joint movements tame nangklembom vangbomlo. Lapen non lethot sitame Autonomous State aputhak kepangtangpon thuji aphansi ASDC asong japo atum pen sai klemponbomlo pusi ASDC asong japo Ramsing Ronghang, Amphu Tisso, Sarsing Engleng, Mensing Terang, Ramsing Terang atum pen labangso amei along chethan chimum pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Sap iphere doklo, lasi kolong apen dak de nahok pen sitame kolong KNCA pu abangke chepangtang nangpo, non ason suluk sudak pu chitu dun nangpo pusi neli abang ta aro choro thulo he. Ansose kolong apen tame Hanthor Rongrong pen tame Dongka pen tame KNCA chepangtang nang pusi neli choningri dun thulo. La-ansi pajut koklo. Throksi kepleng non ningkan 38 kelut ASDC amahang kethek arni si dak Dongka along ta nelitum along bilo. Karbi Anglong along, Diphu, Dengaon lapen hapu Bokajan an chuta doji. Laso ateng si dak itum party pen puthot laso andolon kachesong, asong apangtang lapen kachesong apangtang pon thu thekji aphan si nelitum kadokave laso angdeng kedeng pon. Alamthe abangke keklem nangkok alamthe ke kachelang selet pu alam kali, ba kachelang ne pu alam kali, seta Karbi Anglong along asong dopik pusita Karbi Anglong aphan keraiji akam abang klem abang avedet. Non kedamtang theklonglo Assam government lapen Meghalaya government atum chekroidetlo, ha Home Minister athengno si Block 1, Block 2 isi apart abangke 1557 square kilometer pu laso adang an Meghalaya aphan kepiji pu abang lo chetokdam ha Delhi Home Ministry along. Seta labangso alam klangdak aphi ta dak kaprek kaprek asong pen kachesong pu dharna pu ta dode lapen ke memorandum pu ta sorkar aphan pipe. Dak ASDC, KSA, KNCA pensi jasemet pet abangke labangso ahoi alam apharman arni arve chingtangsi klem nangkok. Lahelo isi abangke non dak ASDC nelitum chepangtang thu nangji pu alamthe abangke. Hini abang ajoike alam seta non isi alam halake police pen kachesong nangji kalilo. 2019 aningkan Assam Accord Clause 6 along ketok alam Ohomia ahongya pu definition on Assamese laso alam hadak do. Lasi Assam along kadokave akhei atum anta Ohomia pusi chekrong-et nangji pusi ha Assembly Parliament along aron thikdetpo pulo. Kadokave ta lo nangpidunnon pulo. Karbi Anglong asor aphan ta seta halabangso ahut ta pak asong ta pidunde. ASDC pensi pidunlo, KSA pensi pidunlo. Laso ateng pen Guwahati a-meeting nanghanglo. Hadak ke Karbi Anglong isi a-group ta avedetlo. Nelitum ASDC pen demand thulo, Karbi Anglong amatsi nangtum High Power Committee pen vangsi kadokave asong aphan ta hang-et nangji. Laso atengsi kroichit amatsi alangtum vanglo, lasi dak Karbi Anglong along Circuit House alongsi, Diphu Circuit House alongsi dolo. Pen kadokave atum anta nelitum aphan choningrilo, Assamese kali nelitum Karbi atum ke pura itum chipudun-et nang. Lasi lason alam the akaprek asong atum la council atangka chithi sai chot, lahai khei kerai nangji, havar kerai nangji pu akam klemkledet apotsi ASDC abangke chepangtang. Karbi Anglong pen kepon asangti atruck Nagaland arlo along kedo atum pen sitame lapu anat sangti hum atruck along sitame tangka 4300 an kachohangdunpo ajok pen hum 100 sose sangti keroipon atruck Khatkhati Police Station keparlopon Lahorijan along pensi ingtonpetlo. Labangso sangti keroipon atruck adriver atum pen kepathan pachinipon ateng abangke Nagaland along sitame kedamtang aningkan pensi akejoi pen sangti chojordam bomlo. Bonsita non menmen lapuson alam nangklangrok ke matha sungtu krunglo puta alanglitum pen pachinipon. Lapen Nagaland Police lapen Forest Department atum pen sitame tangka bipon bomlo puta alanglitum pen puthot pachiniponthu. क्यों रुका हुआ है आप लोग यहाँ? वो गेट में खर्चा बढ़ा रहा है लोग, इसलिए। कौन सा गेट? नागालैंड गेट। कब से? कल से शाम से। 2 दिन हो गया, कल से रुका है। अभी कोई बात करने गया अंदर? कोई नहीं गया। करने नहीं गया। अभी क्या होगा आप लोग का? वो लोग नहीं जाने दे रहा है सर, वो लोग वो तो रुका के रखा है लोग ना। 300 लेगा। और उधर पब्लिक तो नहीं मानता है, इसीलिए हम लोग तो पार नहीं कर रहा है। Nagaland along nelitum sangti hum atruck along 224 lapen 17,000 ansi longponchot. Lapen arlo kedo atum aphan jongsi nelitum 4300 an pinangji le putangte nelitum konat pensi ale dosilang. Ihum atruck along nelitum 2000 lapen 3000 ansi longponchot puta alanglitum pen puthot pachiniponthu. কালি চাওঁতে এইটো নাগালেণ্ড গেটটোতো ভিতৰ মানুহখন 2 দিন পৰা পইচা মাঙি আছে, 4300। এইটো পৰাই পাৰ কৰা নাই আৰু পাব্লিকটো তাতে নামানে। কিয় এইটো কাৰণে পৰা, পইচা খুজি আছে? এইটো ভিতৰ মানুহে জানে। আগতে লয় নে নলয়? আগতে 1 সাল পৰা নলয়, এতিয়াহে কালিৰ পৰা বহিছে। আৰু গেট পুলিচ আৰু ফৰেষ্টে, নাগালেণ্ড পুলিচ আৰু ফৰেষ্টে কিমান লৈ আছে? ফৰেষ্টখনতো 450-এ লয়, পুলিচখনতো 500 লয়, এইটো স্লিপ কাটে। তো আপোনালোকৰ বালি লৈ পেলাই তাত কিমান পাব? আমিতো 17, 18 পৰা বিকাই তাতে। এতিয়াতো এইটো ভিতৰ মানুহখন লৈছে ক'লেতো এইটো পইচাটো নুঠিব ন না, এইটো কাৰণে। এতিয়া 4300 দিয়াৰ পিছত লছ হ'ব নে লাভ হ'ব? লছ হ'ব, লছ। এইটো পৰাই চব গাড়ীখন আমি যোৱা নাই। पहले बार दिया कि नहीं? आज नहीं आया। पहले भी लेता था क्या? ऐसे गाड़ी रुका दिया लोग पहले से भी, बोले, वो नागालैंड पब्लिक तो मानते नहीं है, ये लोग जबरदस्ती पैसा हम लोग से मांग रहा है लोग, तो हम लोग कहाँ से देगा सर? पहले मामा पार्टी पैसा लेता था? नहीं लेता है 1 साल से। 1 साल से नहीं लेता है? नहीं लगता। अभी फिर से मांग रहा है? अभी मांग रहा है पैसा। कितना करके मांग रहा है गाड़ी? 4300। एक गाड़ी से? जी। Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlopon Arnam Langpi Nirjara aklam along sitame ASDC Bokajan District Committee atum pen chepatirpi ponsi Autonomous State Demand Committee angdeng 36 ASDC mahang kethek arni talon pon. ASDC Bokajan District Committee amaiphu Komal Sing Bey lapen kacherapdun ASDC Bokajan District Committee a founder Kangthir Bey atum pensi ASDC alama pangjar pon. Adap porphai 8 apor malom pen ASDC Bokajan District Committee amaiphu Komal Sing Bey ahin pen mei chari ponsi mei pangcheng pon. Labangso amei along aluhi aman pen ASDC Bokajan District Committee akonchunbang Sunil Tokbi, in-charge ASDC Bokajan District Committee Singnot Kro, ASDC Bokajan District Committee Youth President Bidya Sing Tisso, KSA Richiki Mething Tom Central Committee amaiphu Jameson Timung atum chetongdun. Resolution thaklo. Nelitum mane ako mane puthot mane Autonomous State Movement kepangtangji aphansi nelitum all mane Karbi Anglong district phli do, Karbi Anglong pen la West Karbi Anglong, West Karbi Anglong ta nelitum hadak ta son birth anniversary bilo, mate amahang athek arni bilo, Diphu headquarter along ta dolo, lapen Dokmoka Dengaon along ta dolo, jo lasonsi nelitum longphli adim dolo. Dak Karbi Anglong pen West Karbi Anglong. Lasi nelitum ako puthot hemprek abangke nelitum ke puthot pangtangji aphansi nelitum reconciliation aputhak nelitum aim lo. Lapen main ke lahenlo non regional angbong. Nelitum non an mane call pilo, APHLC atum an sitame, je isivet kedo rapetji aphan mate, mane la hemprek aputhak isivet keklem nangji aphan. Jada mane non ta nelitum kroikre. Sitame la JI Kathar mate APHLC atum ke kepachobeilok non ta, mane pilo ho, latum kopilo. Senvarkep, Senvarkep nong jut rong asor aphan chongthuilo, Senvarkep nothing. Avedetlo jata, Senvarkep ta. Mane nelitum ke pudo aphrang ta la re-election pu bahar ke un-e lake re-election, re-election ta ave. Koson dopo. Or taking et aphi re-election kadokave alangtum ta participant atum kadokave re-election ta rat aphan kepachobei kadokave lahai dolo. Lapen latum ke hemprek kehang pen non ta memorandum isi ta pipelang. Lasi chini nangpo, rat atum an sitame ilitum non aphrang ateng, aphrang ta itum ke ASC atum ke hemprek hanglo, hemprek hang pen itum isi stage nanglelo, lapen stage nang 30 department nangkevanlo itum, laso 30 department pensi non sitame suli bomlo non, mane non BJP atum ta choyorlap. Choyorlaplo non. Lahai ekdam mane appointment pilongle, contract mane pilo ho, komyong pilongle, ha Dispur pen nangpilap, kadokave non ke mane pilo Karbi Anglong asor abang non ke pilo, contract choklem nangve, unemployed side lo, sakori ta ho Dispur pen nangpilap, dormaha ta ha Dispur pen nangpi, lahai kadokave ilitum, nelitum ke chephai ponpo, lahenlo. Hemprek abang kelong pu kalidet lang pusi nanglitum ahordak pen nanglitum lason program dengbom mate athak. Nelitum dengbom, memorandum ta no, pibom nelitum hemprek aputhak ta nelitum tan ongte pudamlote nelitum pen abhere ke hemprek aputhak ke memorandum pi abang ave anu apre ke. Lapen CASCOM atum, latum klem damdam ha Delhi, latum ke CASCOM atum pen keklem nangve lahelo, itum ke ning oi-e latum keklem, sitame latum ke government alongsi, government a clique alongsi dodun ke. Congress atum ta klemlo, Congress atum ta nothing, isi nat ta kechun theklongle. Itum si nangkoi koi he, ASC aphansi. Nangkoi, la mane 30 department vangdet ta, halatum ta 45 department vangdet ta ho. Hala arlo kedo aso. Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thame kardom.